Sebentar, ini kalau modelan kayak gini tuh dapat harga almet itu berapa sih? Harga almet tuh maksudnya biaya masuk UiTM. Oh, biaya masuk. Yuran masuk. Santai, so kalau pusing macam tu dapat. Pusing di Malaysia maksudnya lain, bang. Kalau di Indonesia itu lain. Oke. Kepala diurut, kelapa diparut. Kepala tidur. Kepala digarut, kepala diuntuk. Apa benda tu? Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel HM Studio. Semua teman-teman di Indonesia, di Malaysia, tak kira di mana saja anda berada, aku doakan semuanya sihat-sihat selalu, dimurahkan rezekinya dan dipermudahkan segala urusan anda semua guys. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Oke, kembali lagi ke HM Studio Reaction. Oke guys, kali ini cuy kita nak lanjut lagi reaction kita seperti biasa ya. Dan kali ini cuy kita nak lihat ya, perbezaan sistem universiti Indonesia dengan Malaysia. Apa perbezaannya ya? Baik, tanpa berlama-lama kita simak aja di dalam video kali ini. Apa perbezaan education Perbezaan sistem universiti Indonesia dengan Malaysia. Apa perbezaannya ya? ataupun study system Indonesia dengan Malaysia? Banyak juga perbezaan dia. Antara dia, first yang Putri paling suka adalah dorang buat paperless physical exam. Maksud dia, korang bawa laptop korang untuk jawab exam dekat exam hall macam biasa. Korang tak guna kertas dah sebab dorang nak save the environment. Benda ni sangat cool sebab dorang bukan setakat buat macam tu je. Sebab kalau dorang buat macam tu je kan kita akan risau, senanglah student nak meniru. Tapi korang jangan risau sebab dorang ada lagi satu sistem. Dorang akan pastikan korang connect dengan wifi dorang sahaja. Wifi yang dia dah tentukan. Korang dah connect baru korang boleh sign attendance. Korang connect, dia akan make sure korang memang connect dekat wifi tu. Sebab dia untuk elakkan student dari meniru. Apa je yang korang Orang kata sistematik juga ya cara mereka, supaya untuk mengelakkan daripada pelajar tu meniru. Bagus. buat dekat laptop korang, dorang boleh monitor daripada laptop dorang. Itulah tujuan korang connect dengan wifi tu. Lepas tu mudah untuk kita juga. Kita guna laptop kita je, tak payah nak tulis-tulis sebab sometimes type tu lagi laju daripada kita tulis kan. So lagi cepatlah kita boleh jawab exam kita. Yang kedua, Aku fikir pun bagus juga cuy. Lebih jimat cuy. Nak menulis-nulis ni aduh, malas juga ya kadang-kadang tu. yang Putri suka juga adalah dorang ada fast track program. Kalau korang tengok sinetron ke, dorang kan ada SMP, sekolah menengah pertama, sekolah menengah atas, sekolah dasar juga. SMP, sekolah menengah pertama tu, kalau tak silap Putri, dorang macam kita punya PT3 tau. Dorang adalah nama exam dorang tu. Siapa yang betul-betul score dekat exam tu, dorang boleh terus masuk university guna result tu. So ada kawan Putri yang dia punya classmate umur 15 tahun. Dari SMP saja, kalau lulus langsung boleh apply terus ke universiti. Wah, kawannya umur 15 tahun. Wah, cepat graduate macam ni cuy. Kalau masuk awal macam tu memang cepat grade lah. Kecuali lah kalau selalunya fail kan. Duk kena carry forward je subjek tu. Letih juga ya. Kalau yang lain tu, dorang boleh masuk masa 17 tahun, dorang terus sambung degree. Basically, dorang tak ada program pre-degree. So, dorang grad lebih cepat. Dah lah start degree umur 17. Lepas tu, tak ada course-course yang tak penting. So, dorang punya memang cepat lah dorang boleh grad. Lepas tu, dorang punya present. Cepat grade. Bagus juga cuy. Tak banyak buang masa.
boleh cepat-cepat cari kerja. Banyak sangat-sangat sebab diorang punya semester diorang bahagikan midterm dengan final term. Midterm ada at least 7 chapter, final term ada at least 7 chapter. So apa yang ada dalam midterm tak akan ulang dalam final term. So time silibusnya midterm juga tu lain ya. dia punya presentation boleh jadi 2 ke 3 sebab dia nak habiskan silibus. Lepas tu final term pun ada 2 ke 3 presentation. Kita punya presentation kita ada macam kriteria-kriteria Ya, bila betul, kita betul, present betul. Aku kena juga buat bisa. contact, kita present tak boleh baca slide. Tapi diorang asalkan present. Kita punya sistem dia tak terlalu cramping. Kalau korang tengok memanglah kita rasa macam setiap tahun tu kita belajar banyak kan. Tapi sebenarnya kalau korang tengok diorang punya syllabus kan, diorang belajar lagi macam betul-betul pack tau. Kita punya at least kita ada rehat-rehat. Kita ada cuti mid-sem. Diorang tak ada cuti. Diorang cuti sekali je, which is final nanti baru cuti. Di Indonesia tidak ada cuti SEM, cuti hanya sekali aja. Kalau di Malaysia ni berapa kali ya cuti SEM? Banyak juga cuy. Wah, boleh liburan kan? Ada banyak sangat cuti yang kita kena hargai. Ya. And lastly, kebanyakan universiti dekat Indonesia ni, diorang punya bahasa memang bahasa Indonesia. Kecuali satu programnya sahaja yang dinamakan International Undergraduate Program ataupun IUP. So kalau kita international students, kita akan bergabung dengan IUP. Sebab yang lain semua memang fully dalam bahasa Indonesia. Even diorang punya final year project atau diorang bagi skripsi pun dalam bahasa Indonesia. So kalau kita masuk kelas dia memang kita tak akan faham apa-apa lah. Oh gitu. Okey. Ngerti. Itu bedanya ya belajar di Malaysia dengan di Indonesia. Bentar. Ini kayak asing. Kakaknya itu dari mana? Aku dari Malaysia, Kak. Dari Malaysia. Ya, kuliah di sana. Iya, kuliah di sana. Di mana tuh? Kalau aku UiTM. Oh UiTM. Lebih Nah, tepatnya lagi apa di tuh? UiTM Puncak Alam. Oh UiTM UiTM Puncak Alam. Tapi bahasa Indonesianya bagus cuy. Mantap jiwa. Wah. pusatnya. Iya, pusatnya. Oke. Sebentar. Ini kalau modelan kayak gini tuh dapat harga almet itu berapa? Harga almet itu maksudnya biaya masuk UiTM. Oh biaya masuk. Yuran masuk. Aku fikir almet tu apa benda lah kan. Aduh yuran. Okey. Oh, biaya masuk UiTM. Nah, kalau biaya masuk UiTM itu untuk lokal tuh murah banget kalau mau dibandingin sama universitas lain. Iya. Oh, berarti kalau misalkan dari lokal ataupun luar itu harganya beda? Iya, beda. Tapi untuk kalau degree ya S1 itu kayaknya cuman dibuka buat lokal. Kecuali kalau S2 baru ada masukan dari international student. Oh. Berarti Kalau khusus exchange lokal. student ada. Exchange student. Berapa itu harganya? Kalau exchange student aku kurang pasti. Tapi kalau biaya kuliah per semester itu dapat di 590 Ringgit. Nah, kira-kira dirupiahin seginilah. 2 juta juga ya. Bentar. Ini 2 juta juga ya. Duit Indonesia. Apa sih yang bikin pusing Kuliah di Malaysia enggak pernah pusing. ketika kuliah di Malaysia jurusan kimia gitu? Bikin pusing. Kami tidak pusing sih. Enggak pusing. Tidak pusing. Berarti kalau kuliah tuh enggak pusing, santai gitu. Santai. So kalau pusing macam tidak. Pusing di Malaysia maksudnya lain, Bang. Kalau di Indonesia itu lain. Kalau pusing di Indonesia itu kan sakit kepala kan pening. Oh my god. Kalau pusing di Malaysia ya pusing. Aduh. Ya guna pusing dalam kuliah segala. Mungkin Kok kami kuliah kok enggak pusing? Gimana? Aku kuliah tuh pusing banget loh. mungkin kami pusing, bagi kamu pusing macam sakit kepala Ya. kan. Kalau kami dia macam pening lah. Pening, Dia bukan pusing. ah. Pusing maksudnya berputar lah maksudnya. Ya. Pusing tuh putar. Putar. Berarti kalau kuliah tuh pening. Pening. Kuliah tuh pening. Pusing. Coba kita pusing. Pusing. Ya gitu dong pusingnya. Let's do it. Aduh, itu ya Ji. Ada sedikit beza ya. Sebutan dalam bahasa Melayu dan juga bahasa Indonesia. Pusing ya, pusing. Pusing jadi Itu putar. pusing kalau kami. Ini sih pusing banget sih, Be. Itu baru betul-betul pusing tuh kan. Dari mana? Dari Yaman. Dari Yaman. Dari Yaman. Arab dari Yaman. Belajar di Indonesia cuy.
Gimana pengalamannya ya? Coba ceritain dong kenapa milih kuliah di Indonesia terutama di UMS. والله لقد اخترت جامعة لقد اقترحوا لي أصدقائي دخول هذه الجامعة ولقد كان اختيار جيد الحمد لله الحمد لله لقد كانت تجربة جيدة وأنا في نهاية الدراسة هذه السنة إن شاء الله أتخرج قريبا إن شاء الله. Amin. Amin. شكرا كثيرا. Amin. Alhamdulillah. Sudah. Hah? Alasannya apa? Itu bukan doa. Itu bukan doa, Bang. Wah, punya panjang dia baca bukan doa ya. Pengalamannya tuh apa? جامعة المحمدية لقد اقترحوا لي أصدقائي دخول هذه الجامعة ولقد كان اختيار جيد الحمد لله. Kan panjang tuh doanya. الحمد لله لقد كانت تجربة جيدة وأنا في نهاية الدراسة هذه السنة إن شاء الله أتخرج قريبا إن شاء الله. Amin. Ha. شكرا كثيرا. Alhamdulillah. Sudah. Hah? Alasannya apa? Itu bukan doa. Iyalah, apa-apalah. Siva suka banget ngobrolnya pakai bahasa Malaysia, tapi aku tuh suka banget ngomong Kayaknya seorang Indonesia, seorang orang Malaysia. Bagi bahasa. bahasa Indonesia. Sorry, Mas. Iya, good topic. Kamu setuju nggak orang bilang kalau kamu bisa bahasa Malaysia dan kamu bisa bahasa Indonesia, it's actually not really a plus point karena mereka bilang bahasa Indonesia dan Malaysia itu lebih kurang sama. Kamu Bahasa tuh pasti ada yang beza, tapi memanglah karena kita serumpun kan, so macam memanglah tak beza sangat. Tapi kalau orang Indonesia yang belum datang KL ke Malaysia ke, orang tuh akan macam, hah? Apa benda ni? Susah Susah banget. untuk catch up. Saya pun awal-awal Susah nak kecap lah. Mungkin ada istilah ataupun kosa-kosa kata antara bahasa Malaysia dan juga bahasa Indonesia tu ada sedikit beza lah kan. Bukan sedikit lah, aku jumpa pun banyak juga ya. tapi karena banyak apa kawan Malaysia, so boleh lah. ya kamu sebenarnya kalau tulis di skills di resume itu bahasa Melayu dan bahasa Indonesia itu two different skills sebenarnya. Ya. Jadi makanya Plus saya poinnya, still. plus point. Jadi kalian itu harus nonton sinetron banyak-banyak. Harus nonton sinetron banyak-banyak ya. Bagus sarananya. Where from? Myanmar. Mama. Oh, Myanmar. Yeah, I'm from Indonesia. Yeah. Okay, why you Student daripada Myanmar cuy. come to Kuala Lumpur for what? Holiday. Okay. Yes. Okay, so I'm from Indonesia. Maybe you can repeat after me about Indonesian language, bahasa. 1 biru, 2 biru, 3 biru, 4 biru, 5 biru. 1 biru, 2 biru, 3 biru, 4 biru, 5 biru. Maybe you can try. Okay. Oh, mantap. Okay. 1 biru, 2 biru, 3 biru, 5 biru, 4 biru. Saya jadi belu pula. Wah. Dah makin lain ni. Okay. Kepala diurut, kelapa diparut. Kepala tidur. Kepala digarut, kepala diuntuk. Apa benda tu? Gimana tadi? Kepala diurut, kelapa diparut. Kepala diurut, kelapa diparut. Kepala tidur. Langsung lain jadinya. Kepala tidur. Kepala didu, kepala. Udah jadi kepala adudu ya. Diurut, kelapa diparut. Kepala dirut. Kepala didu. Aduh, capek macam ni. Pengalaman apa yang bikin kaget waktu kuliah di Indonesia? Ya. Ini pertanyaan bagus banget karena ada banyak perbedaan. Waktu nggak sesuai jadwal. Waktu nggak sesuai Biasanya jadwal, kelasnya oke. sekitar 2 jam di UI. Tetapi aku sering punya dosen yang telat masuk sampai setengah jam dan bahkan kelasnya akan selesai sejam lebih sebelum 2 jam itu. Biasanya di Aussie dosennya selalu di ruang kelas sekitar 15 menit sebelum kelasnya harusnya mulai. Semua mahasiswa wajib untuk buat skripsi.
Sebenarnya di Aussie nggak ada skripsi. Kami biasanya hanya selesai kelasnya dan nggak harus menulis makalah. Ada tapi yang bernama honors dan itu pilihan sebenarnya untuk mahasiswa. Dan biasanya hanya mahasiswa yang paling pandai di kelasnya boleh ikut honors. Jadi skripsi itu konsep yang agak beda untuk aku. Setiap univ punya jas sendiri. Ini sebenarnya hal keren bahwa kalian semua punya jas dari kuliah. Di UI itu jas kuning, aku pernah lihat yang biru, yang ungu. Itu sebenarnya unik dan aku pengen ada itu di Aussie. Dan kebanyakan tugas itu presentasi. Sebenarnya di Australia kami itu jarang buat presentasi untuk tugas. Biasanya itu menulis makalah atau esai panjang, studi kasus. Dan kebanyakan tugas itu tugas kelompok. Kalau di Aussie itu jarang sekali buat tugas kelompok. Kalau di Australia itu jarang ya ada tugas kelompok. Kalau kita itu sering juga ya diberi tugasan berkelompok lah, berkumpulan tuh. Sering dibuat macam tu. Kalau di Australia jarang berlaku ya. Biasanya tugas sendiri aja. Begitulah yang buat aku kaget pas kuliah di Indonesia. Hal ini tidak buruk, cuma hal yang berbeda antara negara kita. Betul. Bukan hal yang buruk. Perbezaan itu menurut aku lebih memberi kepada pelajar tu pengalaman tentang perbezaan dua negara. Dari sudut silibusnya dan juga budayanya, caranya tu. Ini menambahkan lagi pengalaman dan mematangkan fikiran. Salam toleransi ya. Okey guys, itu dia pengalaman beberapa orang pelajar daripada luar yang pernah berkuliah di Indonesia. Pengalaman daripada pelbagai student ya, dari negara luar, ada dari Malaysia, ada dari Yaman, Australia dan lain-lain lagi lah. Kalau ditanya tentang pengalaman tu, rasanya pasti banyak lah kan. Terutama dari sudut silibusnya, macam diceritakan dalam video ni tadilah. Cuma yang aku nampak ketaranya dari sudut bahasa, budaya kan, itu pasti sangat-sangat dirasai oleh student luar yang datang belajar di Indonesia. Merasakan culture shock lah. Perbezaan bahasa, budaya kan. Menurut aku perbezaan itu penting juga cuy. Ini menambahkan lagi pengalaman pelajar dan menguatkan diri serta mematangkan fikiran mereka. Yang pastinya sangat seru cuy kalau dapat belajar di satu negara yang beza budaya dan bahasa dengan kita kan. Itu pasti seru banget cuy. Jadi menurut kalian bagaimana pula ya cuy? Jangan lupa komen di ruangan komentar di bawah. InsyaAllah cuy, aku akan baca semua komen-komen daripada anda. Macam-macam yang berbagi komentar di bawah ya. Satu-satu aku baca cuy. Ada yang positif, negatif tu nggak apa-apalah, kita tolak tepi lah yang negatif tu. Kita nak berbagi informasi supaya kita pun sama-sama dapat belajar. Aku pun bisa melihat apa pandangan korang kan. Itu yang terbaik tu. Okeylah. Aku rasa segitu dulu daripada aku kali ini. Jika anda suka dengan reaction ni, jangan lupa untuk anda subscribe, like, komen dan share. Ketemu lagi di next video yang akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum.